everyone, my name is Hagush. Welcome to my Habesha kitchen. ሰላም ኩልኹም ኣብ መላእ ዓለም ዘለኹም። On this channel we make a lot different food, culture food. For example, ገዓት፣ ቅጫ ፍትፍት፣ ሕምባሻ፣ ጣይታ፣ ይቕጽል ወዘተ። ኣነ ሕጂ ኣብዚ ናይ ገዛ ባዕልኻ ዝኾነ ነገር ጌርካ ምጥቃም፣ ዝኾነ ነገር ዝረኣየኩም ንዓኹም ድማ ክትሕብሩንን ክትእርሙንን ክትሕግዙንን ከኣ ብተስፋ ይጽበ ማለት እዩ። I hope you guys support me and like, comment, subscribe. Stay tuned. Thank you so much for watching.